Шупашкарти ҫырнӑ хӑрмӑшкулта хевеллӗ инклюзив фестиваль иртрӗ. Юра ташпа вӑй кулӑпа яндраре пӗлӳ ҫурчӗ. Анчах ҫак уяв ыттисенчен самай уйрӑлса тӑрать. Мӗнле иккене манна ҫӗрсем паллаштараҫмалла. Сцена чине тухаган кашне ачана залрал араганзем тывылын алы жыпса кетсе илеше. Юрлаган ташлаган зенде курма гилни зенде пиденде елгулы шешет. Сценына илем береген зенде шынде ахаляча зенден уйрылса тыраган зен бур. Кышалхи врени шуленче пирен школда пушлаза кешен глаза, премеш глаза. Даун синдромеле ачасем вренме килчеш. Ытизинген уйрылса тыраган зене пӗлӳ барассипе те урӑхларах ӗҫлемелле. Шкулта вара куянпе тимлеме кӗнекесем те, вӗренте уйхатӑрӗсем те пулман. Хевеллӗ инклюзи Россий гранчӗ ҫак ҫитменлӗхе пӗтерме май банӑта. Тимченко фондӗнчен килнӗ нухратпа ӑраснара хатӗсем валли кирлӗ япаласем туяннӑ. Шкулти икӗ педагог вӗсене вӗрентессипе ятарлӑ пӗлӳ илнӗ. Унсӑр пуҫне ҫак фестивале йӗркеленӗ. Пӗрремӗш хут фестиваль иртрӗ, хевеллӗ инклюзи, ятлӑ фестиваль. Ку фестивальде эпир ҫак ҫӑлтӑрлӑ хевеллӗ ачасем юрланине, ташланине куртӑмӑр. Вӗсем ытти ачасемпе пӗрле юнашар тӑрса юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Малашне те вӗсем пӗрле пӗр барта хушинче ларса вӗрентсе ҫитӗнесе шанас килет. Ҫак грант пулӑшӑвӗпех пӗлӳ ҫырдӗнче шӑматкунсерен хевтесӗр ачасене шкула кайма хатӗрлеҫҫӗ. Ыттисенчен улшӑнарах тӑракансен йышӗ сахал, анчах вӗсемпе нумай ӗҫлемеллине палӑрта ҫаеваплӗсем. Ятарлӑ пӗлӳ илнӗ педагогсен ӗмӗчӗсем те пысӑк. Вӗсем ҫирӗмтӗ хӑрмӑш шкулта ятарлӑ класс уҫашрӑн. Унта вара тӗп хулари хевеллӗ ачасем пӗлӳ илӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев.